Madam, misie, bonswar. Bann tit sa zournal la, ti ena admision zordi pou bann zelev grad 1 e grad 7 ek premie batch NCE dan bann lakademi. Finn ena osi distribision liv lekol. Bann lakres osi finn reouver zordi, bann lotorite finn otoriz 16 lakres pou repran travay. Deba finn koumanse zordi dan parlman apre prezantasion bidze vandredi pase. De premie orater, lider lopozision Xavier-Luc Duval ek minis Bholah deor. Some LOTAN pe koumanse zordi dan Brisel ek Izrael ena enn nouvo premie minis. Mersi ou pe get nou zournal. Ti ena admision zordi pou grad 7, 14 000 zelev ti konserne. Zot finn gagn zot liv lekol osi zordi. Bann prosedir finn koumanse 9 er gramatin dan MGSS Moka. Rishi Siratan, Uvashi Bikari Bunjun. Zordi, plis ki 14 000 zelev an grad 7 finn pran le chemin de lekol. Se enn nouvo letap pou sa bann zelev la, pou ki zot kapav antam la nouvel ane skoler dan enn nouvo lekol. Bann prosedir finn koumanse ver 9 er gramatin. Bann zelev finn resevwar zot manuel skoler. Mo santi mwa bien fier de mwa akoz sa ki mo bien travay e osi li bien pre kot mwa. Li ouver enn lot lemond pou mwa. Très fière d'avoir cette école. J'étais très contente. L'admission s'est bien passée. Mo bien kontan dabor mo zanfan gagn sa kolez la. Mo trouve ladmision la, linn fer li bien an ord. Touzour bizin respekte bann soz saniter, me li bien kontan parski nou abit pre la mem, apre lekol la, se enn bon lekol. Dan kontex COVID-19, sa lexersis la finn deroule sou bann kondision saniter. On a préparé les livres, on devait donner les livres, l'emploi du temps. Plus important, c'est garder le protocole sanitaire, donc distanciation, masque et sanitizer. Je dois dire que tout s'est bien passé. Sa lexersis la, li konsern tou bann zelev ki finn pran par dan lexame NCE 2020-2021. Finn ena osi admision dan grad 1 dan bann lekol primer, kouma finn demande, enn sel paran finn akonpagn zanfan. Zot osi finn gagn zot liv. Uvashi Bikari Bunjun ti dan lekol primer Sir Veerasamy Ringadoo. Nou dan lekol Sir Veerasamy Ringadoo dan Sodnac. Paran ek zanfan finn vinn sir plas pou bann formalite admision an grad 1. Se enn premie fwa ki sa exersis la pe fer an mwa de zwin. Sa lane la, sitiasion COVID-19 obliz ek bann protokol saniter finn strikteman etabli. Bien kontan, sirtou bien pre de chez nous. Et voilà, ils sont bien contents, bien excités, petit cousin, cousine ensemble, revoir les amis, tout ça. Sirtou dan laklas osi, lezanfan zot bien konsian, zot met zot mask korekteman, ena pe delev dan laklas. Satisfait avec le déroulement, premièrement, protocole sanitaire, et les parents, les enseignants, la direction de l'école. Distribision de bann manuel skoler finn fer zordi pou grad 1. Pandan ki bann paran pe asiste a enn reynion avek responsab de lekol, bann zanfan pe profite pou ki zot kapav abitie zot an klas. Le personel finn koumans preparasion admision kelke zour avan. Mo staff, nou ti fini fer enn ti brief meeting avek zot. Donk, zot tou inn reponn prezan tre to e nou koumans ladmision deke bann paran inn vini, avek kouma ou pe trouve, ena distansiasion sosial, ena mask wearing, ena bann paran finn bien gard bann mezir saniter. Mo'nn fer osi enn diskour, bon, pou explik inpe, pou met bann paran dan lebin. Mo'nn osi fer ladistribision de liv ki nou ti fini prepare o prealab. Inn bien pase e ki nou satisfe azordi. Apartir demin, mardi 15 zwin, distribision bann manuel skoler pou fer par ord alfabetik ziska vandredi 18 zwin. E zordi, premie batch National Certificate of Education finn ranpli bann formalite pou rant dan enn bann akademi dan pei. Ena 12 antou, se bann akademi ki mix, enn konversion ki finn prepare depi enn bon moman dan Kolez Rwayal Port-Louis, JMD Acha ek Queen Elizabeth College. Bann lekip administratif, profeser ek bann zelev ti mobilize pou akeyir bann nouvo veni. Rupesh Naojoda. Bann zenerasion ki'nn separe par plis ki nef deseni inn konstrir tou enn parkour dan sa lakour la. Bann tifi pe mars lor zot bann pa ek zot pou aster partaz bann ban lekol avek bann garson. Bann lekip Kolez Rwayal Port Louis inn pran an sarz bann admision ek oriantasion sou enn protokol saniter strik, me osi avek enn lot konfigirasion, ziska bann liniform, enn lot lidantite ki'nn spesialman fer pou bann tifi. Sa sanzman la inn bien planifie. Mem le dokiman, se pa larantre, li pa parey kouma larantre grad 7 ou grad 1. Isi, nou bizin travay bann option form. Nou bizin trouv bann size ki nou pe kapav ofer bann zelev, nou bizin fer approval avek minister ki nou pou ena staff pou bann size ki nou pe ofer, lakantite e tou. Premierman, mo bien kontan mo ti finn gagn sa kolez la. Ena boukou bann sanzman ki pou vini. Se enn rev depi lontan pou mwa. Anrezistreman pas bien, bann la inn bien gid mwa tou. Depi lontan mo ti anvi vinn la, me zordi mo resi vini. Dan kolez GMDHA, ti ena bann mem letap, finn retravay lor linfrastriktir ek bann curriculum pou akonpagn bann zenn lor enn parkour lavi ki kre bann rasinn pou tou enn karyer. Il y aura des changements au niveau des matières proposées avec l'arrivée des garçons, comme le design and technology, design and communication. Et il y aura aussi maintenant donc des ateliers pour ces sujets. Tou bann paran inn prepar zot pou, nou bien informe kouma sa pou pase e nou swiv, nou gagn bann swa. Lespri lakademi inn melanz avek filozofi sa kolez. Dan QEC, lobzektif swiv vizion ki permet bann etidian pou vinn bann model atraver enn depasman zot prop limit. Tre kontan ke mo tifi inn resi gagn lokazion, inn travay bien avek kolaborasion, biensir. Tou lemonn, lekol, kot li ti ete avan, so bann profeser. E biensir, lefor li kontigne. Moi, j'aime science beaucoup. Je vais avoir des professeurs qui sont actuellement très bons en sciences. Définitivement positif, on est très content d'accueillir tout le monde parmi nous et je pense que ce sera une expérience vraiment enrichissante pour tout le monde. Admission, on connaît, mais c'est la première fois que l'académie devient une réalité. Il y avait des activités qu'on a fait. On a expliqué c'est quoi cette culture de QEC. On a expliqué aux élèves qu'il ne faut pas revenir parce qu'on va envoyer tous les détails qu'il y a pour le online teaching. Avan gran rantre ki pe prevwar an Zwiye, bann nouvo manm lafami bann akademi pou kapav familiariz zot avek zot nouvo letablisman an lign, enn nouvo lelan pou forz enn oriantasion fitir. Bann lakres osi finn repran travay zordi. Minister Gender Equality finn otoriz 16 lakres pou ouver, a kondision ki zot personel vaksine kont COVID-19. Adrien Valère, David Rajkumar. Minister Legalite de Zanr pou met tou an ev pou louvertir de bann lakres ek bann gardri. Pou linstan, 16 etablisman finn kapav ouver zot laport. An rezon COVID-19, ena sertin de bann mezir damenazman ki finn pran konsiderasion apartir zordi. Ainsi, sa bann etablisman la, zot pe garanti enn akey de kalite ek an tout sekirite. Mwa, avek travay ki mo fer, savedir mwa enn polisie, li ti difisil pou mwa avek mo madam, parski nou bann hours of duty pa parey. Enn nouvo normalite, nou pe bizin respekte bann protokol, sirtou protokol. Enn lakres, li permet a enn zanfan a epanwir ek a aprann a so prop ritm. Bann personel dan etablisman, zot asir le swivi de sak zanfan, bann aktivite lidik ki finn met an plas selon bann reg saniter pou ed tou bann zanfan pandan zot aprantisaz. Les parents sont arrivés le matin, moi j'ai récupéré leurs enfants avec eux, j'ai pris leur température, j'ai donné sanitizer, tout ça. Et chaque 4 heures de temps, je prends température pour les enfants. Il y a un peu plus de travail en ce moment. Pour aujourd'hui, c'est la grande rentrée. Ça s'est très bien passé avec les parents ainsi que les enfants. C'est ça que j'aime bien avec nos petits ici. Ils écoutent quand on leur parle, on leur dit de quoi faire, ils écoutent. Donc ça se passe bien. Tou bann paran, zot bizin fer zot vaksin pou kapav gagn lakse a bann lakres. Bann personel de bann etablisman, zot fini fer zot vaksin kont COVID-19. Enn lalis de bann manm ki finn fer zot vaksin finn fini sertifie par Minister Lasante. Dan Rodrig osi finn ena admision dan tou bann lekol maternel, bann lekol primer ek bann kolez, enn letap krisial pou bann zelev ki pe dekouver enn nouvo lanvironnman skoler, enn lokazion pou zot zwenn bann nouvo kamarad ek konn zot bann profeser. Cathy Auguste. Bann klas zoliman dekore, bann latab ki abiye avek bann zoli nap, bann ti kado ek douser, nanye pa finn les o azar kot lekol kominoter Montagne Goyave pou akeyir so bann nouvo zelev. Latranzision, kouma li pase, se nou ed a dekor laklas pou akey bann zanfan la, bien zot pa santi zot tro etranze. Nou prepar bann ti gato, bann ti prezan pou bann zanfan la, koumsa zot santi zot integre isi. Lekol kont sa lane la 68 zelev ki admet an grad 1, parmi Shani ki ti inpasiant fer so bann premie pa dan lekol primer. Mo tre kontan. Kifer to kontan? Parski mo vinn la pou mo vinn aprann. Apre mo vinn konn mo bann ti kamarad. Mo travay bien pou mo gagn mo bon rezilta. Zot 744 zelev ki finn egalman integre segonder an sa 14 zin la dan Rodrigues College, se akonpagne de zot paran ki bann zelev finn dekouver zot nouvo institision skoler. Bien kontan zordi admision, nou travay dir pou nou pas nou exame sizyem pou nou gagn bon kolez. Koumsa nou kapav aprann pli bien, lerla nou gagn bon travay tan nou vinn gran. Nou kamarad, nou tou depi lekol Terre Rouge, lerla nou bien kontan, nou tou nou integre lekol Rodrigues College. Mo bien kontan, mo vinn sa lekol Rodrigues College la pou gagn nouvo kamarad. Antan ki paran, mo fier, mo zanfan gagn Rodrigues College. Mo bien kontan, li'nn travay dir pou sa. La mo vinn admision pou mo zanfan. Zot egalman enn milie ekolie ki finn admet an sa debi semenn la dan bann linite preskoler de lil. Lasanble Nasional finn repran zordi avek prezantasion Appropriation Bill 2021 an deziem lektir. Lider lopozision finn koumans bann deba bidzeter. Xavier-Luc Duval finn refer li a bann rapor ek lartik bann diferan institision finansie pou bros enn tablo sitiasion ekonomik ek sosial dan Moris. Li finn rekonet ki finn ena plizier sezi ladrog dan enn valer konsekan, me li deplore ki pa finn adres problem ladrog dan bidze 2021-2022. Li finn osi atard li lor bann lezot sekter kouma tourism ek lasante. Se minis Sunil Bholah ki'nn pran laparol apre lider lopozision. Li dir se enn bidze ki vinn reponn avek kouraz a bann aspirasion ek lesperans bann Morisien. Nou ekout Xavier-Luc Duval ek Sunil Bholah. The opening of our borders is heavily reliant on the vaccination of our population. Now, when we open on the 1st of October, we are told now the wage assistance scheme will cease. Although the Minister of Finance is very optimistic, it's likely to take a lot of time. We have 13,000 policemen, represents one policeman for every 100 population. That is a very high number. And soon, Mr Speaker, we have another 4,000 new recruits, when we know, Mr Speaker, it is the number of policemen that matter. It is how they are equipped, how they are trained. Ce budget présenté par le ministre des Finances repose sur du concret, d'une vision réfléchie et partagée, des ambitions mesurées et la réalité des attentes de nos citoyens. Il nous incombe à épouser les nouvelles donnes, et ce rapidement. Il n'y a que le travail acharné et assidu et l'effort de tout un chacun qui nous mèneront vers cette relance économique. Un budget qui traduit aussi la vision du Premier ministre d'une économie résiliente, durable et inclusive qui soutient davantage ceux au bas de l'échelle. The Honourable Leader of Opposition has also commented and requested me, personally me, to comment on the 28 billion of finance as advanced by the bank. I will refer him to the notice of the Bank of Mauritius, where it is said that this is not a loan and it is to be recouped. E zisteman, enn kominike Labank Santral ki'nn emet zordi klarifie lapor 28 miliar roupi a gouvernman dan kad transfer 60 miliar ki'nn efektie pandan lexersis bidzeter 2020-2021. Ainsi, 32 miliar roupi finn retenir pou Special Reserve Fund ek leres, swa montan 28 miliar roupi, rekonet kouma enn avans lor bann fitir profi labank dan bann kont labank. Sa som 28 miliar roupi la pa defini kouma enn loan a gouvernman e pa pou ena okenn inpak lor det piblik. Se akoz sa ki 28 miliar roupi la pa paret dan bann kont finans piblik. CSG Solidarité, mouvman sindikal, salie bann mezir gouvernman dan bidze 2021-2022 ek l'NCBB. Prezidan sa mouvman la trouv interesan ki bann lotorite pe ankouraz ek donn bann fasilite a piblik pou instal bann pano soler pou eliminn tigit-tigit itilizasion sarbon, ek l'NCBB finn tenir pou remersie gouvernman. Nou ti demann ki bizin koumans fer phasing out bann santral a charbon. E pou konpans sa pert de lenerzi la, nou demande ki bizin donn fasilite a lapopilasion, o konsomater, pou instal bann pano soler. E donk, sa mezir la finn retenir dan le bidze, e donk se 13 an de lit ki nou'nn amene, ki nou pe trouv mintnan lalimier o bout di tinel. Donk, nou pe bouz definitivman ver lenerzi renouvlab, lenerzi vert. Anplis de sa, ena de zot propozision de la CSG ki finn retenir. Enn, se nou demann fer enn bypass ant Verdun e Hermitage, parski sa larout la vremem danzere. D'autre part, nou ti demande osi ki bizin revaloriz le por, e ki, parski nou kanmem, nou enn sant dan Losean Indien, e efektivman, dan bidze sa inn aparet ki li pe donn bann incentive bann bato ki pou vinn fer fueling a Moris. Donk, nou ena enn satisfaksion. Zizman dan kes ki opoz konpagni Betamax a STC finn tonbe zordi apremidi dan Lond. Privy Council finn donn gin de koz a Betamax, konpagni spesialize dan transpor prodwi petrolie, ti pe konteste enn zizman Lakour Siprem Moris ki ti anil santans Sant Internasional Darbitraz Singapour konsernan reziliasion kontra afretman ant Betamax ek State Trading Corporation. Kavin Tapesa. Litiz la konsern enn kontra afretman ki finn konkli le 27 novanm 2009 ant Betamax e State Trading Corporation. Selon bann term sa kontra la, Betamax ti pe antreprann pou transport bann prodwi petrolie ant Lenn ek Moris pou le kont de la STC. Sa kontra la ti rezi par bann lalwa Repiblik de Moris e prevwar enn arbitraz an verti bann reg Sant Darbitraz de Singapour. Le 30 zanvie 2015, kontra ant Betamax ek STC ti rezilie pwiske li ti pe anfrinn Public Procurement Act 2006 ek Public Procurement Regulations 2008. Le 15 me 2015, Betamax finn depoz enn avi darbitraz kont STC devan Sant Internasional Darbitraz Singapour, ki finn statie an faver lakonpagni transpor petrolie, enn santans ki finn randi le 5 zin 2017. Le de parti finn answit demann a Lakour Siprem de Moris etidie sa santans Singapour la, e an 2019, Senior Puisne Judge Asraf Caunhye e bann ziz Nirmala Devat e David Chan Kan Cheong finn donn rezon a la STC, zizan ki kontra ant Betamax ek State Trading Corporation ti an violasion lalwa lor public procurement, ki ilegalite la ti flagrant e ki lasantans ti bizin anile parski so aplikasion ti pou kontrer a bann lalwa an viger a Moris. Lakour Siprem finn par laswit otoriz a Betamax fer apel devan Judicial Committee Privy Council. Lafer finn antandi devan sink ziz, notaman Lady Arden, Lord Hodge, Lord Leggatt, Lord Burrows ek Lord Thomas. STC ti reprezante par Met Alain Choo-Choi e Queen's Counsel James Guthrie le 20 ek le 21 zanvie dernie. Sa kes devan Privy Council la ti pe repoz lor trwa kestion. Premierman, si Lakour Siprem gagn drwa examinn desizion Tribinal Darbitraz Singapour. Dezieman, si kontra ant STC ek Betamax ti ilegal. E trwazieman, si santans Singapour li an konfli avek lord piblik dan Moris. Zizman finn prononse a Londres se lindi 14 zin 2021. Lord Thomas finn akeyir lapel Betamax e finn exekit lasantans Sant Internasional Darbitraz de Singapour. Bann laboratwar Minister Lasante finn fer bann analiz pou 590 tes PCR zordi, 17h30, zordi apremidi. Kat ka finn detekte swit a bann lexersis contact tracing. Kat lezot ka finn detekte setiem zour ek neviem zour dan karantenn. 1069 dimoun finn gagn COVID-19 depi le 5 mars pase e 675 parmi zot konsidere kouma geri finn resi retourn kot zot. Ena ziska ler 377 ka aktif COVID-19 dan Moris. Deor rasire par volonte Joe Biden pou renoue avek lalians, bann manm l'OTAN pe esper retrouv dan Brisel enn form koezion. De size sisit neanmwin bann tansion, Lasinn ek finansman ladefans. Prezidan amerikin finn demann bann alie l'OTAN afront ansam bann nouvo defi poze par Lasinn ek Larisi a so larive dan siez l'OTAN. Enn nouvo paz listwar Izrael finn tourne yer avek lafin 12 an regn Premie Minis Benjamin Netanyahu, ekarte par enn vot konfians dan parlman, a enn koalision mene par so ansien alie Naftali Bennett. Parmi bann priorite Naftali Bennett, reform ledikasion, lasante ek rediksion bann formalite administratif. Nouvel letan avan nou termine, sitiasion zeneral, bann niaz ki vinn depi les pou inflians letan lokal apartir zordi tanto. Previzion pou prosenn 24 er, bo tan dan lasware, pou ena niaz apre avek bann ti lapli lor parti est pei ek lor plato santral, mi kouver demin pandan lazourne avek bann ti lapli lor oter. Lamer pou for andeor resif avek bann laoul depi sid-wes de lord 2 met 50, bann sorti an otmer dekonseye. Toutfwa, leta lamer pou ameliore tigit tigit demin. Soley pou leve demin dan Moris, 6 er 43. Nou zournal fini isi. Mersi e bonn sware.